He iti iho i te 50 heketea o te whenua o Ngāti Whakatere e toe ana. Nā konā anō kua tae atu nei rātou ki mua i te aroaro o te Rōpū Whakamana i te Tiriti. Ko te hiahia o Ngāti Whakatere kia ahu whakamua rātou, otirā kia whanake ake anō rātou, whai muri iho i ngā ture i āta whakatūria ai hei tā rātou, kia ngaro atu ai i a rātou tā rātou tino rawa, arā, ko te whenua. I kōrero a Regan Paranihi ki ngā māngai o te iwi i te rā nei. Henry Searle, a Catholic. E whakatakotoria ana ngā nawe o Ngāti Whakatere. The insurmountable damage done and help us to rectify what we can for a better future. Ki mua i te aroaro o te Taraipiunara o Waitangi. Kua tae mai toku rahi o Ngāti Whakatere, otia anō me ngā uri o Ngāti Takihiku Ki te rapu i tērā whenua kua roa nei e ngaro nei e te whiunga o te pene. I ngā tau 18 tōna 40,000 eka i nōhia e te iwi o Ngāti Whakatere. Taka rawa mai ki tēnei rā 40 eka noa te nui o te whenua e pupuru tonu ana te iwi o Te Awahou. All the actions of the Native Land Court were really just just designed to deny iwi land. By the swish of the pen that Ngāti Whakatere were denied lands. Crown did not include inalienable reserves when they sold the Te Awahou block, so we missed out on a lot of land that way. So, and then, you know, paying tax, our tupuna paid a lot of tax, so when they couldn't pay it, like the Dog Tax Act, they would be having to sell their land. Nā konā e noho pōhara ana ēnei whakareanga. Kua pōhara a whenua, kua pōhara a rauemi, ā, kua pōhara i runga anō i te mōhio, ā, ki te wahane ki tō tātou reo, ki ō mātou kawa, ki ō mātou tikanga. Tū ana ēnei tūpuna ki te ahurewa, me te aha e whāriki ana ō rātou kōrero ki te aroaro o te Taraipiunara. Tēnei te pouri. Te pouri o mātou e haramai ki te kōrero e pā ana ki ēnei nawe, e pā ana ki ēnei momo pēhitanga kei waenga i a tātou. Ka riro whenua atu, me riro whenua mai te take. He pānga ēnei kawenga kerēme ki ngā kerēme matua o Manawatū ki Porirua, me te aha ka whakahaerehia mō te roanga o te wiki. Regan Paranihi, Te Karere.